Ааӡара абызшәа адырҵараҿы зегьы еиԥшны изыҟалом, аха иҷыдангьы азыҟаҵара аҭахуп. Уажәы ари ахәыҷбаҳча аагозар, абра Сосмаҭа дахьыҟоу агәыԥ аҿы Чуазԥҳа Асмаҭ, абас ҩынтәҟа-хынтәҟа срылатәаны избахьеит. Рҵаҩык иаҳасабалагьы дазыҟаҵоуп, ааӡаҩык иаҳасабалагьы. Аха зегьы-зегь реиҳа са исгәаԥхаз, абри аԥҳәыс ыҟами, даара гәык-ԥсыкала, лгәы ҭыӷьӷьаа, гәык-ԥсыкала ахәыҷқәак сырҵандаз ҳәа даҿуп. Иарбан усзаалак гәыкала узшьҭалаз, гәыкала иҟасҵандаз ҳәа агәазыҳәара умоукәа лыҵшәа иуӡом. Лыҵшәас ииураны иҟоугьы, вот абра сара сылала избеит, шаҟа ахәыҷқәа ак сырҵандаз ҳәа ыҟами даҿуп. Анаҩс, нас абызшәа иахьа ипроблеманы аҭаацәарыла иалагоит ҳҳәеит, аха аҭаацәа рҿы ан аԥсшәа анылзымдыра, апроблема убра ицәырҵуеит. Ҳара абри ахәыҷбаҳчақәа ҳхы иархәаны абри апроблема излауала иахьынӡахәыҷқәоу абри амҩа иқәҳҵароуп.